Aso lua manuia lo tatou atunuu lenei foi faaopoopoga o tala fou mai Samoa ua se mai ai lau faafofoga. E toa-19 i latou o le itumalo Faleata Numera 4 lea ua faasalalau faalauaiteleina i luga o upega tafailagi a le latou Ofisa o le Fono Faavae suafa o latou telefoni ma afioaga ina ua maea le taimi faatulagaina na tuuina atu ia i latou. E toe foi ane ai e toe tuuina atu ia tupe na ova atu i a latou tupe le faasoasoaina mai le faamanuiaga o le toe foi o fanau i aoga i le amataga o le tausaga. O lo o manino le faasilasilaga a le Ofisa o le Fono Faavae le saini faalua o le tai $150 i latou nei. Ma ua toe tuuina atu ai foi e le Ofisa o le Fono Faavae a Faleata Numera 4 le aso 30 o le masina lenei o Iuni e faagata ai le toe totogiina ane o ia tupe. Afai ae leai, o le a tuuina atu loa le mataupu i le Matagaluega o lo o gafa ma le poloketi e tuuina atu ai le mataupu lenei i luma o le Tulafono. Ma o se faaletonu mai le aufaigaluega o le Ofisa o le Fono Faavae i le tufatufaina o ia seleni ua afua ai le faafitauli. Ua faamanino mai e le Taitaifono o le Komiti o lo o gafa mo le tapenaina o le tuuina atu o le tufatufaina o seleni o le $10 miliona tālā mai le Malo o Niu Sila o se faamanuiaga mo le itumalo Safata i le goto ai o lo latou vaa suesue o latou gataifale. Ua faamanino e Fui Tupaisimanu le mafuaaga ua tuai ai ona tufaina atu le seleni. E le gata ina le atoa se 6,000 o i latou ia ua lata ina maea le sainiina o latou feagaiga ma faamatuuina atu ai loa latou seleni. Ae ua toetoe lava foi maea ia galuega o lo o faatino e le vaega o le Matagaluega o Tupe ua faasee atu i ai le lufilufiina o le seleni e faamatuu atu ai loa i totonu o teugatupe lea ua tuuina atu e i latou ia. Faailoa e Fui o le toatele o i latou e leai ni a latou tusitupe, ae o lo o faaauala uma atu a latou seleni i luga o le teugatupe po o le tusitupe a le tagata e toatasi o lo latou aiga. Ma o nisi o vaega e tatau ona faamanino lelei i totonu o le sainiga o le feagaiga. Ae o le isi vaega ua faatuai ai, ona ua toe siitia le fuainumera o i latou na faamauina muamua e agavaa le faamanuiaga sa 8,989 i le faitauga muamua. Peitai ua toe faitau atu ua 10,457, o lona uiga ua toe faaopoopo le 1,468 o tagata o le itumalo Safata, ma ua 10,457 le aofai o i latou o le a maua uma faamanuiaga o le tai $1,100. Ma o le a faaaluina ai le seleni e 11 miliona 507,700. O le aso lea o le amata faatalanoaina ai le Tala Faatatau Autu o le Tupe o le 2026 ma le 2027, pe a toe tauaofia le Palemene i le aso i le faaauauina o ona tiute faa-Palemene. E $1.5 piliona le Tala Faatatau Autu o le Tupe o le a talanoaina, ma o lo o faamauina ai se aofaiga e $215.9 miliona ua sili ai tupe faaalu i le tupe maua. E $26 miliona ua siitia ai le Tala Faatatau Autu o le Tupe fou pe a faatusa atu le Tala Faatatau Autu o le Tupe o lo o faagasolo nei lea e faamaea i le aso 30 o le masina lenei o Iuni. O le Tala Faatatau Autu o le Tupe o le 2026-2027 o lo o faaautuina aiga ia tasi le gafataulimaina o atinae. Ma o le Tala Faatatau Autu fou o le Tupe, ua atagia ai le tuuitiitia o fesoasoani tuusao po budget support o le Tala Faatatau Autu o le Tupe lenei o le a faamaeaina pe a faatusa atu i le Tala Faatatau Autu o le Tupe fou o le 2026 i le 2027. Ua toe tolu po le Faamasinoga le lauina o le faasalaga o le sa avea ma faiaoga ulu o le Manu Samoa ia Mase Mahonri Schrocker faatoa lauina i le vaiaso fou. O le talosaga a le tamaitai loia o lo o tulai mo Mase ina ia faatuatuai le lauina o le faaiuga ona o lo o talia se faaiuga i le talosaga e toe apili ai le faaiuga a le Faamasinoga lea ua tuuina mai. O lea faaiuga ua faamaonia ai ana soligatulafono lea e aofia ai ma le faia lea o ni uiga mataga. E valu moliaga o lo o molia ai, e aofia ai le faaolima mataga. O le faaolima ma le faamoemoe e faia se faiga aiga faamalosi se i tulou, ma le faatino lea o ni uiga matagā ua aafia ai ni tamaitai se toalua. Lea e 14 ma le 19 tausaga le matutua i le taimi na tulai mai ai le faafitauli ia Setema i le tausaga e 2024. Ma e na molia ai Mase i moliaga e 11, peitai e na o le 8 moliaga sa faamaonia. O tala fou ia, manuia tele lava lenei aso lo tatou atunuu. Faasoifua ia.